Bosa saltanatlı jaslar toyun baslauğa ruxsat etkeysler. Muhabbat toyu bul azizim tınla insan balasının ıqbalı şında. Rahat lezzettin bär bar bunda. Alem güzallığın boyuna jığan тойымста болың, қадірлі мейман. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, кеулі иманға, үйі мейманға толы. Кеулі таса, мехір дария инсанлар. Ассаламу алейкум, көпті көрген жасыл көн, әм жасыл көнді хүрмет еткен жасы кіші заманласлар. Мінекі бүгін тарихы бай, топырағы хасыл, бақытлы инсанлар мәмлекеті болған, қияшлы Қарақалпақстанымыздай. Жәннет мәкан жұртымызда ұлы той тамаша. Өйткені бүгін сіз менен біз ел арасында абырайға ие, мұхаббат апамыз елдің дәстүрін үстілеп, ұлы азаматты үйлендіріп, елді халықты, ағайын туысқанларды, құрбы құрдасларды жинап, қала берсе пайтақтымызда жайласқан ұсындай пайызлы ресторан, Сұлтансарай ресторанда дәстүрхан жайып, жақсы ниетпенен мінекей енді жаслар тойын да бастап атыр. Әне осындай қуанышлы тойдың мейманымыз. Демек, қадірлі меймандар, енді 2-3 минут уақытларымызды ажыратып, орындарымыздан тұрып, сіз бенен бізді осындай Сұлтансарай ресторанда дидарластыруға себепші болып отырған бақытлы жұплы азамат әмде Джулиананы өздерінің ең қуанышлы мәуірлерінде өмірінде бір мәрте болатығын бақытты ойында бәр ішелеріміз қорыларымыздан тұрып, жас жұбайларымызды тойханамызға мұрат етеміз. Мархамат! Şifablan kilip, kiyotura yüreğe şifablan kilip, asta asta kadam basar, kutlu bulsun kadamlar, asta asta kadam basar, kutlu bulsun kadamlar, hayablan kiramayla, kımablan kilip, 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 kımablan kilip, kilip, ya kilip, xumobdan kelibdi. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Qo'yotimda quyosh chiqib siyo bilan kelibdi. Tazokati chiroy, yoshligiga nur qo'shibdi. Andishayu odob degan sarpo bilan kelibdi. Рахмет, саламат ұлдайыңыз. Жасыларымызға енді бір шырайлы қол шапалақларды қағып қоямыз ағайындар. Рахмет, енді баршаларыңызға отыруларыңызға рұқсат береміз. Қызметте жүрген жігіттерден де әлтуңас келген қонақларымыз болса, орын-орларына жайғастырамыз. Әнді Лендаден сопарының гүзел қызларына да мінеттаршылығымызды білдіріп қаламыз. Кейінгі программаларына тайрылына берсе болады, ортаны ашып, орын-орларымызға отырып жайғасып алайық, ортада тек қана студия жігітлері қалса. Мейнетпенен қайнап өмір қазаны, тынышылықта жеген наның мазалы. Басланашақ той тұманның базары, бұндай жұртқа қияш күліп қарасар, тыныш елге той тамаша жарасар. Және бір мәртебе ассалаум алейкум, құрметті тойымызға жиналған әзіз меймандар, қадірлі қонақлар. Хош келіпсіздер, келген қадемлерге нұр жаусын, тойлар тойларға ұласын. Құрметті жұрт басшымыз айтады,
Кішкене шаңырақтың бақыты үлкен мемлекеттің бақыты дейді. Әлейім жасларымыздың көтеріп отырған шаңырағы ырысқы несибелі, мол дәулетлі, республикамызда үлгі беретұғын жақсы құдіретлі шаңырақ болғай деген жақсы ниетлерменен енді осындай әжайып салтанатлы жаслар тойын ашып беру үшін жасларымызды дүнияға келтірген ата-аналарын үлкен қуанышларға бөленіп отырған жасыл күндерімізді hürmetmenin ortamızda mirat edip, özlerinin jaksı tileklerimenin saltanatlı toyumuzda aşıp berülerin iltimas edip kılamız. Ortamızda jasılgın ağamız, Asat ağamızda ortağa gelülerin iltimas kılamız. Hem de toy iyesi, kuanış iyesi Muhabbat apamızda ortağa şakramız. Solar menen birlikte Kuda Kudagayları Julianna'nın atanası Asgar ağamızda Arzugül apalarımızda hürmet benen ortamızda mirat edip, özlerinin jaksı tileklerimenin toyumuzda aşıp berülerin iltimas edip kılamız. Marhamat ata talgan jasıl günlerimizde hürmet benen ortamızda karşı alayık. Құдағыда қайлар келеміз. Мұхаббат апамыз қайда? Құдағыда қайлар, Асқар ағамыз, Арзугүл апаларымыз. Құдағыдағайлар шығамыз, Джулиананың атанасы, Асқар ағамыз, Арзугүл апаларымыз. Келіңіз жасы көрлер. Рахмет. Рахмет. Қадірлі меймандар, мінекей ата аталған жасы көрлерімізде ортамызға келіп болды. Енді өздерінің жақсы тілеклерін білдіріп, тойымызды ашып деп жариялап берсе. Асқар тауда хасыл көп, аталы сөзде ақыл көп. Атадан алғыс алмаған өмірі көтеріп батыл боп дейді. Сол айтқандай бір қатар жасыл күндерімізге тойлар оң болсын ағалар. Енді мінекей жасыл күн ағамыз, Азат ағамыз бар, Асқар ағамыз бар. Екі жасыл күн алдылау келулеріңіз сәлтемас қыламыз. Ағалар тойлар оң болсын, ұлылар қыслар бақытлы болғай, алдыларыңыз аман болғай. Ләйім ұсы жасылардан қандай ниет етсеңіз, ләйім алла ниетлеріңізге жеткізгей. Ләйім ұсы екі жас, екі жақты бір жақсы қатынастыратұғындай көпір уазипасын атқарғай. Енді жасыл күндер өздеріңіздің жақсы тілектеріңіз білдіріп, тойымызды ашып берсеңіз. Міне қызымыз бақытлы тойына келген екеміз. Тойлары құтлы болсын, екі жас бақытлы болып, өбірі шүбірлі болып, барлығы жақсы болып, аспанымыз ашық болып, жерімізге мол сұрат бер, дәрімізге тасқын болып, той үстінде тойлар болып құзақтасы. Мына құзағайларымсам айтулы құзағай болып, жүз жылық, мың жылық құзағай болып құзақтасы. Қатынасы жақсы болсын. Ассалам алейкум, құрметті қонақтар. Міне бүгінгі міне қызымыз, міне Гүлпаш менен күйеу боламыз, құдай міне бүгін қосылған тойларына хәммеміз келіп отырған екенбіз. Құтлы мәбірек болсын құдайым. Hemimizin tilekimiz üstü iki cihaz baktı olsun. Bir öbürümüne koşulup, Allah'ın bir gün onların kızlarını terbiyelap, yerimizin, halkımızın adil insanları bu kudayım. Allah'ım ne, kuda babatımız, kudalığımız mangi olsun kudayım. Şu Allah, beni hem beni kudayım, tilekleri, niyetleri kudayım, özleri gayrında kudayım, kabul etirge kudayım. Şu hemimizin tilekimiz, ballarınız baktı, devlet olsun. Bu, azamat balam, Jülen'e gelin. Құдайым бақытлы боласыңдар. Тойлар тойларға ұлыса берсін. Құдайым жақсы күндеріңіз көп болсын. Өмірлі шөмірлі болың. Удачи.
Рахмет. Саламатлыгыңыз. Ата разы, Құда разы дейтін халқымыз. Жасырған ағаларымыздың білдірген жақсы тілектері періштелер құлағына шалынғай. Тілектерімізді дауым еттіреміз. Жақсы ата болғың келсе егерде атаңды құрметле бөле ізетке. Жақсы ана болмақ екен ниетің анаңды құрметле көтер көклерге. Демек ендігі тілегімізді жастарымызды дүнияға келтірген Tün ıksın tört bölüp elpeşleyip gösürgen kala berse ülkün anakanlarımız var. Apalarımızda toylar gong bolsun apalar. Ullar kızlar bahtlı bolgay. Aldılarınızda aman bolgay. Alayım asucaslar sizlerde. Hemişe kuantıp yeteklerinizde ahlık, şavlık, kuluklarga doldurgay ilayım. Analarımızda kança söz aytsak da arzıydı. Sebebi jennet analar ayak astında. Kız javanga şüzük bergim kelip dur. Jengeylerge kızık bergim kelip dur. Аналарға не бересең деп сұраса, жүрегімді үзіп бергім келіп тұр. Бір ажайып қол шапалақлар менен тілеклерімізді Мұхаббат апамыз, Арзугүл апамыз, әнде Жасылкен апамыз бар. Мархамат өздерінің жақсы тілеклері. Құрметті қалайық, бүгін Марат Азат ағамыз бен Мұхаббат апамыздың шаңырақ тойларына жиналып отқан екеміз. Сол тойлары құтты болсын. Екі жасымыз бақытлы болсын, өбірлі шыбырлы болсын, өмірдің қызығын көрсін, нетлесе тілеклері қабыл болсын. Ах, отау тіккен қадеміңіз құтлы болсын, қадеміңізге нұр жаусын, қуаныш үшінде кеуілді береген құтлы болсын, бақыт тойыңыз, кеңіслік тілеймен сағираларға, жүрзің жерісінде дайдай шапқылап, тынышлық тілеймен әлем астына болсын тек балалардың сүрен шауқымы. Кеуіңізді еш уақ қайғыған баспасын, бақыт құсы сізден жырақ қашпасын, ақлық шаулық сүйіп жасап, өмірдің қызығын көре бергейсіз, қуаныш күлкіңіз төрт тарапқа таралсын, дастырханыңыз нанға толсын, үйіңізде күні-түні қонақ арылмасын, күнде көргеніңіз той болсын, өткен күнді, өткен өмірді еске алмайық, өкпегене болмасын. Тек біз бүгін, бүгінгі күн менен жасайық, кеңіслік тілеймен сағираларға, жүрзің жерісінде тайдай шапқылап, тынышлық тілеймен әлем астына болсын тек балалардың шірен шауқымы, шаңырағыңыз бекке болсын, босағаңыз берік болсын, бір бізіңізге ғызет, хүрмет, сей болсын, өміріңіздің ақырына дейін мұхаббат пенен тату күшлі болып жасаңыз, сүрініксеңіз де қуансаңыз да бірге өмір сүріңіз, тойда тау тоғайдан өтіңіз, шөстаннан өтіңіз, баққа кіріңіз, асқар тауға жүріңіз, жүрген қадемлеріңізге гүл бітіп, хәмеше жүздеріңізде қуаныш күлкі болсын. Осы тойға келгендердің барлығына ұзақ өмір, таусылмас бақыт, һәр бір күні қуанышқа, бақытқа толсын. Құдайым жиған тергелері тойларға берсін, қыдырата жолдасы болған. Һәр бір күні қуанышқа, бақытқа толсын. Үйінде дүзінде құяш шағырайып тұрсын. Еш уақытта жамалық көрмесін, еш бір уақытта сүрінікпесін. Хәмеше жүздерінде қуаныш күлкі болып, Алла Таланың берген бақытына, құрметіне, сыйласына миясар болсын. Мен бүгін Гүлбаршын екеуміз тойына келіп отырмыз екен, құтлы болсын, оң болсын, бақытлы болсын, өмір өмір өшсін, өбірлі шұбырлы болсын, денсаулығы жақсы болсын. Әулем бар, әмеге ассалам алейкум. Құрметті қонақтар, меймандар, әмеңізге мен тәзім етемін, әмеңізді мен тәуір көремін, жақсы көремін. Со кеуіл жақыларыма бірінші мәртебе со тойымда әмеңізге рахмет айтамын. Со келінім менен ұлымның тойына келіп отырғаларының бәріне тілегім. Аман жүрің, сау жүрің тойларда көрсек. Азамат балам, Джулиана келінім. Бақытлы болғайсылар, еш уақытта жамалық не екенін білмегейсілер. Не деймін, алдыңызға қойған, аңсыған армаларыңыздың бәрінің биік шыңына жетің. Қатарыңыздың алды болың, кәсібіңізден қамал табың. Адамлар әуес ететіндей перзент келін болың. Екі жаққа да қызметіңіз бұйырып, Аллаңыз сүйген бенделер болғайсылар. Қол шапалаққа арзитығын жақсы тілек әзілер. Халқымызда жақсы сөз бар,
Kırktın biri kıdır deyken halkımız. Bir tilek kabul bolmasa bir tilek kabul bolar eken. Jasıl günlerimizin bildirgen jaksı tilekleri Allah dergayında kabul bolgay. Tuğru, her bir atana perzenti bolgandan son sol perzentlerin kamalga geltirip, oldu uyağa, kızdı kıyağa kondurudu, niyet kıladı. Hani sonda niyetlerini yersi batırgan jasıl günlerimizin jene bir mertebe toylar oğun bolsun, ullar kızlar bahtlı bolgay, hemişe yüzlerin üstü jarık kılgay. Endi osunday kuanışlı mörtte, ol kızlarınızın janlarına barıp, manglaylarından süyüp, ak patyalarınızı verilerinizge rıksat edemez. Salamat bolınlar, marhamat jasıl günler. Arkamdan gelin muhabbata bak, gelinizin betindeki ak şavlıkta açıp koysanız bolar. Қоймаймыз бір еселкі сүретке түсіп қоямыз. Той өзі өмірде бір мәрте болады. Сондай қуанышлы мәуірлерден естелік ата-аналар ұлғысларыңыз менен еселке сүретке түсіп қоямыз. Жасыл күндерімізге рұқсат береміз. Құрмет пенен өз қорларыңызға мәрәт етіп қаламыз жасыл күндер. Әнде келін күйлеріміз Азамат әнде Джулианна. Сілерді де сілер үшін жайылған шахана дастырхан атырапына барып жайғатсаңыз болады. Арқамат келін күйлер қорларымызға барамыз, бірақ әзірше отырмай тұрамыз. Сөрді Азаматтың жораларынан болама, емеса ресторан қызметкері жігітлерінен болама. Бір жігіт келін күйеуі стол алдында тұрған шампан виносын ашып атып, шырайлы қылып лента байланған екі стаканға құйыларын әлдім асыламыз. Әмде ашыған менен жеңгемнің тойында лентасын қияман деп таярлам келген Азаматтың шақсы ада деген кішкене қарындасы бар. Кішкене қарындасымызды ортаға шақырамыз. Шампанский ашылғаннан соң лентасын қияды. Демек аталар суретке түсеміз, сонан соң құрмет менен өз қорларыңызға мәрәт етіп қыламыз. Болды ма фотографлар? Рахмет. Азатаға, Асқараға енді қорларыңызға отырып жағасаңыз болады. Келін-келер қорларымызға барамыз. Азамат әнде Джулианна қорларымызға барамыз. Шампан виносын ашатығын ресторан жігітлері болмаса, Азаматтың жоралары шампанскийді ашамыз. Шампанскийді ашсаңыз болады. Шақсода деген кішкене қарындасымыз қайда? Лента қиятығын келсін ортаға келеміз. Шампанскийді алдына ашсаңыз болады жорасы. Енді қол көзіңіздің қалеуіңіз қалесеңіз, сол жерде аша берсеңіз де болады. Рахмет, саламат қылаймыз. Аналарымыз саман болсын, қуанышларыңыз мәңке болғай, ілайым ізі бар той болғай. Демек келін күйлер қорларымызға барамыз, әмде шампан виноларын ашылады. Жан шақсада деген кішкене қарындасымыз қайда? Мамасы мен екеуінің көйлегі бірдей екен. Қайшысы қайықта мұхаббат апа бұның? Қайшысы?
Restoran administrasyasına elden asıramız. Şimdi nehan toy boğan son mayda şüde kemiz kutup yaddan kötürlüken bulsa, bir kayışı akelip berip dursak. Ava. Demek jorası şampanskide aşkın halda. Olmasa kenen restoran jigitleri tort kösektuğun pişak tarelkalardan akelip tayarlap koya bersek boladı. Muhabbeti basit ketip kamayız. Demek aşılgan bolsa stakanlarga kıyamız. Gelin gülleri orlarımızdan turamız. Azamat Andi Julianna dikkat etip artık ortağa karay buramız. Ajıga menen jengemnin toyunda lentasın kemande tayarlanıp kelgen Şahsoda degen kişkine karındasımızdan tilek takmağı bolsa tınlaymız. Ah gül aşıldı, sarı gül javıldı. Ajıganın toyunda şampanski aşıldı. Ay maladız köylükti katırgan eken. Marhamat bar başağan sen jengeñsin. Lentasın kıyınızka ruhsat edemez. Karındasımız ben bir sürüp geçiyoruz. Bu kapıda bazı sigortağa keliniz bir otola toydun basında torttam kestirici veri berek. Şana kim? Arzugül apa. Julianna'nın anası. Akıl berer danası. Arzugül apamızı ortağa gelip kedilerine de asılamız. Gelin geyler bugün sizlerden tarihi kuvanışlı günlerin üstün biri. Ömürünse bir mertep oladığım bakt toyumuzga tayarlangan. Toyumuzdan en şıraylı, mazalı tağamı. Tortun janına baramız gelin geyler. Ha, fotoğraf jigitler. Bir iki kadr alın bolsak boldu rahmet. Gelin geyler tortun asına baramız. Azamat Andi Julianna. Kol ıslatıp, şırayla kılıp, tortu kesip, iki tarelkaga salıp, ortağa alıp şıgamız. Muhabbat apamız Andi Arzugül apalarımız ortağa gelemez. Her stol atrapında eselke suretke tüsürülüp atır. Arzugül apa kayda? Arzugül apa? Julianna'nın anası. Meymalarda etmez, hemimiz bir dikkatli bolamız. Asilisi toy iyileri, jasıl günlerimiz. Şakırgan uakları ortamızda gelip, ötle tuğun programmalarımızı ötküsü olayık. Genin bir meleğil konaklar menem ben pola beresler. Geliniz iki bir dey apamız. Gelin göyler, sizler tortu kesip, iki tarelkaga salıp, ortağa alıp şıramız. Özler keled sizlerden kaslarınız, sabahlarınız. Demek gelin geylerden kıran, aha, kollarına iki tarelkaga salıp beremiz. Sonday kuanışlı günde jaslarımızdı dünyaya geldirgen, tün ikisin tört bölüp, alpeşlep ösürgen, mukaddes sanalgan analarımızga, toyumuzdun şahana tağama torttan dem tatkızdıramız. Analarımız vaktimizga aman bolgay, ana bar eken alem gülçtan. Demek gelin geyler kollarımızı kaçırlayımız, hem analarımızın canlarına gireyimiz. Birinci anda Julianna, siz muhabbat apamızı torttan önemedemiz. Al Azamat, siz Arzugül apamızı torttan önemedemiz. Alayım, ömürlerinizin akırına şigem ısınday, ol kızlarınız, hemişe ağızlarınızı asıl alsın. Julianna, arjaktağı jasılgın apamızı da torttan önemediniz. Demek, yendi Azamat, siz muhabbat apamızı. Al Julianna siz Arzugül apamızga torttan önemedeyim. Jaralgansan meni jaratu üşün, dünyaga tarihçilik taratu üşün. Men deyip uyku körmey tan atu üşün, tün uykumdu tört bölgensin anajan. Azamat, en sizde jasılgın apamızga torttan önemedeyimler. Analarımız aman bolgay. Allah'ını sila aldına barasan,
Anağındı sıyla jennetti tabasan deydi. Şimdi kelin geyler. Sizler de bir-birlerinizin ləbilerinizde mazalı as salınlar. Ləyim ömürlerinizde ısınday torttay. Mazalı, tatlı, şirini ötsün. Rahmet, jaslarımızın jıplığına gözümege. Mamalar en kasında durup bir sürüp kötüsü koyak. Toyumuzun her bir hadisesi foto arğalı eselik kalı gerek. Tortlar kolda tura versin. Аналарымыз мен бір сөйлеп көтсеміз, қалған тортларды ресторан қызметкер жігітлері келген бәрше меймандарымыздың алдыларына тарқатып шығамыз. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если рахмет. Көп-көп тілектер шығымыз тілдіреміз, енді мына тортты алып, мамалардың, аналарымыздың қолдарына береміз. Торттандан татып отырым келін кеулер сілеге рұқсат орларыңызға отырып жайғассаңыз болады. Қадірлі меймандар, әзір ғана жасыл көңілдеріміз өздерінің жақсы тілектерін білдіріп тойымызды ашып берді. Енді келген меймандарымыздың диққатына. Қалған тілектердің барлығы стол атрапында айтылады. Сілер беймәлел орларыңызға отырып тілектеріңізді айта бересілер. Бүгін тойханамызда қызметте көркем өнеріміздің ғажайып талантлы қыз жігітлерменен біргелікте, байтақтымызда қала берсе республикамызда көпшілік тойларымызды ұсындай, шырайлы, сыпатлы түсіріп отырған профессионал студия, Prime Cinema студиясы бүгін тойханамызда қызметте. Әне сол студияның жігітлерімен біргелікте, менің қасымда шәкіртім, һәм той басылаушы, һәм Телевидение басылаушысы Айдос Бекмұрат деген шәкіртінім бар. Һәр столдың жанына бар. Бір-екі мейманға тілектерді беріп шығасылар. Ал һәр столдан бір-екі жасырған тілек білдіреміз, басқалар сол тілектерге қосылып отырамыз. Сауға саламларға келетін болсақ, ортада қосылар, ойын сауқылар болып отырған уақытлары, сауға саламларыңызды тапсырып құтылып отырсаңыз болады. Және де соны өз орында айтып өтуіміз керек, бүгінгі тойымызды тікелей эфир арқылы интернеттен көру мүмкіниетіне иесілер. Яғни қосылып отырған жасларымыз Азамат әнде Джулианна сөздерін латын графикасыменен жазып, YouTube-ға кірсеңіз, бүгінгі тойымызды YouTube каналынан көру мүмкіниетіне иесілер. Демек, студия жігітлерінен дедім асыламыз, бір камераны таярлай берсеңіз болады, санаулы минуттардан соң стол атырапындағы тілектеріміз басылады. Қадірлі меймандар, тойханамыздың ғажайып мәуірлерін бастаймыз. Саз білен сәубетті ялған демеңдер, адам ата біне болғалы бардыр. Диққаты дұбарымызды ортаға қаратамыз. Нәубетті Линда Дэнс топарының шоқ жігітлерінің атқаруында ортамызда милли қарақалпақша аяқ ойынменен тойханамыздың саз сәубетлерін бастаймыз. Кетті.
Azlar, Lendo'dan Sobar'nın şok şükürler. Köp-köpüne tarışılması bildiremiz. Köldün şarasıgı gaz, toydun şarasıgı saz dedi. Özünün ajayıp kosuklarının Ahmet Uşan, Karagalpak İskustuası'nın ajayıp talan diyesi. Karagalpakistan Respublikası'nda kizmet kürsetken artist, yel süygen kosukşı, Bayram Berdibayıp kana uberdi veremiz. Toylar var hep olsun, toy mimalar ümetlerine şenede sasla ümetlerimiz, sınav ümetlerimiz. Alıslap alıslap, ketkenim süyüklüm Turarman jağızda, kelir mi de biz kütken kün Alıslap alıslap, ketkenim süyüklüm Turarman jağızda, kelir mi de biz kütken kün Gelmedin gelmedin, bilmedim ne derim Sağınıp oturman menin kerekim Gelmedin gelmedin Canımda, gözlerim yolunda Yüreğim tek seni sağındı Arnayın barımda Kıynamay canımda Gözlerim yolunda Yüreğim tek seni sağındı Gelmedin gelmedin Bilmedim ne derim Sağınıp oturman Menin kerekim Gelmedin gelmedin Bilmedim ne derim Sağınıp oturman Menin
çaykaladı ауылдағы жүрегімде сол қыздың дағы сай бойында жылуан аз менен су алмаға келеді тағы көбіне таршылымызды білдіреміз. Қосықларымызды дауым еттіреміз. Енді көзіңіз жайып қосықларын әнам ету үшін Қарақалпақ Эскустуасында өз жөнелісіне ие жайып талантлы қосықшы. Қазақстанда өткерілген Қазақстан Плюс сыйлығы лауреаты Мираддин Абдуллаев, яғни жасылар тілімен айтқанда диджей Миранға нәубетті береміз. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Тойлар құбарек бола берсін. Екі жас бақытлы, мұхаббатлары мәңгі болсын деп ажайып қостарымызды сізді Aziz mimarlarda hürmetine anam etemiz. Ortamızda oyun zokları hürmetemiz. Merhamet şok hostlarımız ve masaferimiz. Barışı barışı mimarlarda ortamızda bir köyümüz götürüp. Sakın sakın oyna. Merhamet. Thank you.
kırıp alasan, gülüp durasan, sağan karasam, şürekimde kırıp alasan. Taptım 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 seni, tınla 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 meni. Şürekimde jakım gördüm, bakıtlım ben bugün yendi. Başındaki şaşı gül bakardık atlandı. Bir seldi. Şayı kostlarımız var ama. Hey! Hani ışıkayla oymalar ortamıza varmıyız. Yapma! Ашылмайдай жерге жыпа
var kalan var şaşılmayday. Elim solay kızlaray. Şirge jupar kalan var şaşılsa da günde bulay basmaz kosulmayday. Çok kızlarımız var hamas ya şimdi. Oyuna kadar yapılar salmaz bugün de kanalımızda. Bana acayip olsanım sen kuruyordu Özge. Hala gördüğü Almanya'dan. Cemil Aşmağız'ı kuruyordu sevdiğim. Kavat Apağ'ın her şey her şey. Kavat Apağ'ın dostlarına atlar. Sen bu günü yıldız dolu karas var. Kız bir cigit koş yıldızday jaras. Üstündeki köylegin, jılmın
qaray qoslarımız jalqasadı. Sekirip sekirip oynayız bağlamaq çox qoslarımız, yoş qoslarımız bugün toy qanalımızda. Sizlərə hörmətimizə oynaqan ayaq qolları sağ olasın deyimiz. Hoppa! Hey! Жүрегім, жүрегіңнен көрген жылу, арманы бәрі сендей көркем болу. Айды да саған қарап жаратқандай, hey! Көрмедім жаным сенен өткен сұлу. Айдай сұлу, ай сұлу, аялымай, қозы сүйген сұлуым ау баянымай. Жылдар өтсін арадан мейлі ғасыр, сүйіп өтіп мен сені баяғыдай. Айдай сұлу, ай сұлу, аялымай, қозы сүйген сұлуым ау баянымай. Жылдар өтсін арадан мейлі ғасыр, сүйіп өтіп мен сені баяғыдай. Қосамыз бұқа табамыздың достарының атынан. Dört bölüm şaştım.
Саламатлаймыз. Жана да кошуларыбызды давам эттиребиз. Гүлпаршын апабыз, ажыпасы, Гүлпаршын апабыздын урметине Сарбыназ. Сарбыназ, Гүлпаршын ажыпаларын куттуктайм. Sen de mal
Oynağın ayakalarını salmasın. Endi kadarlı meymanlar, ortanı aşıp, oran oralarımızda oturup, jaygası olamız. Usunda ülkenin oyunu zauklardan son, biraz ayaklarımızda den beremiz, oralarımızda jaygası olamız. Ortada tek ana Prime Cinema Studio şirketler kalsa, basıqa meymanlardan iltimas, oralarımızda oturup, jaygası olamız. Şa, Wiles'ın neler tayın ba, şirketler? Haydi, skor cüyesi, Wiles'te can koya tokun çikitler var mı? Ağam da belgi verici verinler çikitlerden etman sıkılamız. Kadırlı meymalar, stol atırapında değerlik bir kaydıra tilekler aytıp olundu. Tilekler kabul bolsun. Meymalarımız eğer sağlıqa salama gelip, ırkıp oturgan meymalar bolsa ırkıp oturmayımız. Tileklerden barlığı alındı. Yendi bırak men ortağa, Julian'ın dostlarıma, gruppalas ortağa gelirlerinizde soran aman. Hem de dostusuna, bugün toyumuzun kötü sol malikası Julian'ın bir kadar gruppalas dostlar var. Ortağa şağırıp, bir iki kızdan dostusuna, kurdasına degen iki jaqsı tileklerini istemiz. So, aynen, anaqı barın, sümünün, yüge men qasıma kelip, şulası batır desem, ana monitordan körünüşüm men qasıma kelip atqan eken. Kengler qızlar, ortağa kelemiz. Gelin kewler, orlarımızdan turamız, Azamat hemde, Juliana. Diqqatımızdı ortağa qaratamız, qanşa tanıs, qanşa biliz, qanşa dos, arttırganın usu dəwir emes pe. Sonluqtan da bunu dana adamlar, studentlik altın dəwir demes pe. Demek, ruplas qızlarga. Hoş kelipsizler, marhamat, iki jaqsı tilekleriniz. Azamat, Juli, bahtlı bolın, en bahtlı semelerden biri bolın. Ata-anağınızdın aldında oynap külüp, jüre bergesiz, iki jaqqa hizmetiniz teñdey boğay. Übirli, şübirli bolıp, balalarınızdın bahtın körüp, en kıyın, en jaqsı, ağır, bahtlı künlerde de, har bir künde birge bolğaysız, birge jeñ ötkesiz, Allah hamişe yar bolsın. Dostum, Juli, Azamat, bahtlı bolın. Рахмет. Саламатлык дейбиз. Мархамат, сауга саламларыңызды жазларыбызга салтанатлы түрде тапшырсаңыз болады. Джулиананың группалас достары. Туш-пуш не деп қойды? Мухаббат апа? Мухаббат апа? Кесер көсөрөткө түшүп койсоңуз болот. Рахмат менен сура. Демек, кадырлы меймандар, давам эттиребиз. Энди тоюмузга бир аз бакытка өзгөрүш киртебиз. Тоюмузду бир эле кызыктуураак, бир ёшлураак кылып өткүзөйк. Ягъни тойканабызда бир викторина, конкурс өткүзөбүз. Конкурска катнашууга, мына кичкентайлардын ата-аналары элтимас. Тем более прямой эфир кетип атыр, мына кичкентайлар сал чечетлүү алып отурууларыңызды элтимас кылабыз. Кооракым тойго келгенден кийин балаларыңызды, кызларыңызды жанларыңызга алып отуруңар. Так, конкурска катнашууга маган Азаматтын жороларынан бир 5 жигит ортого келейик. Ким бар? Көз карап мен чыгатын жигитлер барбы? Жаксы танышы ойнойтугун. Шок жигитлерден келенеге жигит болсоң, шок бол дейт. Келенеге бир жигит баслап берди. Екеу. О, красавчик. Жана үчөү. Кайып жосуңдар, баарыңыз колдоруңуз темирдей болуп тренировкага катнамайсызбы? Үчөү. Жана бир эки жигит. Жигитлерден жаш жигитлерден айла берсин. Ким бар? Өз калеми менен чыгатын жигитлер барбы? Шаккан шаккан жоролары. Азаматтын кадырданлары жорам үчүн группадан бир жигит келебиз. Азамат группа бир шаккан жигитлерден танцына ойнаган убактылары жеп тастайтугун дейди го. Келенеге төртөө жана бир жигит келебиз. Жоролар кайдасылар? Жоролардан так бир жигит жана эң соңго кенен Джулиянан достларынан 5 кыз ортого чыгабыз. Бир шаккан танцын ойнойтугун 5 кыз.
Кел, анеке, о, гэм жоп. Бес жігіт келді. Қызлардан бес қыз келеміз. Группа. Ал, қызлардан ала. Кел, жеңгел, ашпаларым қатынасы болады. Келіңіз. Біреу, бір қыз келді. Және. Төртеу келеміз енді. Группадан шаққан ойнайтығын, жақсы ойнайтығын. Қатынасамыз ба? Келің, екеу. Сіздер бір басына үстіңсек платеңізді қойып шықсаңыз, е? Ой, осы бір ярым екенсіз қой, е? Қой, сен мен ойнама тұсқа, қой, от, сіз отырып алың. Қайдан білем, біраздан кейін күйеу бала, мен баламын не қылдың деп тұрмасын. Екеу, кел ана қызлар. Үшеу, төртеу. Және бір қыз кім бар? Айт қоян, жеңімпаз болған қызларға той иесі Мұхаббат апамыздың өз қолынан алтын жүзік қабыл етіп алады. Төрт қыз болып тұрды. Және бір қыз танысыны жақсы ойнайды ғой. О, анеке, гәп жоқ, бесеу. Так, рахмет. Рахмет, маэстро. Так, енді мынандай бес қыз, және бір мәртебе айтайын, алтын еу, анау мынау болса, мен немесе, өзің-өзің, енді бір ярым адамды көргеннен кейін сол қолайсылап отырдым. Так, я болды мында, бес қыз келіп болды өш. Так, енді мынандай жігітлер қыздар, сізге конкурстың шарты, пар-пар, жұп-жұп болып тұрып аламыз, бір жігіт бір қыздан, өздеріңізге бір пар сайлан. Ха? Біреу, әр кім қасына бір жігіт бір қыздан тұрып аламыз. Так, сіз мына бір ярым қызбен қасыңа алып тұрып. Так, енді мынандай жігітлердің диққатына бес жігіт. Наманға бір бес стульчик әкеп қоямыз. Бір-бірден стульчик әкеп келеміз. Стульчиклерді мынандай етіп қоямыз. Есеу, болды, рахмет. Так, демек, мынандай сіздер екеуіңізден стульчиктен пайдаланасыз. Екінші шыбылық сілерінің ас сөлшіктен байдыңыз, үшінші шыбылық сілерінің адан, анан сәл арлы тартың, төртінші шыбылық сілерінің адан, неқа өт группа, бесінші қатынасы үш сілерінің адан. Шартынандай, ойнап жарсамыз, ең жақсы ойнаған конкурсымыздың жеңімпазы әмді жақсы сауға мені сыйлықтады. Қап сауға демес, тойдың қызық болып өтуіне үлесімізді қосамыз. Ойнағанда қандай, мен сілерге форма келгенмен, сол формаларды киіп, ойнап жарсамыз. Яғни бұл формалар әр мүлеттің кейімлері. Мен сілердің түрт-түсілеріңізге қарап сол формаларды беремен, соларды кейіп ойнаймыз. Демек, мен сілердің өзілеріңіздің түрт-түсілеріңізге қарап формаларды тарқатайын. Так, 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 бірінші жұпылық. Сілер, екеуіңіз Россиядан келген меймандар боласыз. Екінші жұпылық, екінші жұпылық, так, так, қайсына береміз. Сілер, Шотландиядан келген меймандар боласыз. Үшінші жұпылық, үшінші жұпылық, так, так, әзір, ой, қойты, қойты, өзім айтаман сілігі уақыт беремен, бірінші қойты тұрамыз. Сілер, Индиядан келген меймандар боласыз. Төртінші жұпылық, төртінші жұпылық. Так. Сілер. Хорезмнен келген меймандар боласыз. Әмді ең ақырғы бесінші жұпылық сілер екеуіңіз Африкадан келген меймандар боласыз. Сілерге бір минут уақыт, бір минуттың ішінде бала-баланың қыз-қыздың кейін кейіп тайын боламыз. Кетті, мына кішкентайлар, тез-тез-тез, ата-аналар, балаларыңызды алып отырыңлар. Туған, туғызған, қасыларыңызға алып отырың. Мынау кімнің диқаншылығы? Тез-тез-тез орларымызға барамыз.
Rahmet. Rahmet. Dagi endi mınday? Men mına kishkantay ballarda almasaңız oyunumuzda ötküz almaymız. Kalleseңiz atanalar alıp oturun. Asirese mına balan. A men am aytqan tinglap otqan joqpun. Nahan ülken adamın gapın tinglap degen joqpa deymen ya? Sal qaslaryñızga alıp oturunlar. Tak, endi mınday? Qatnasuvchilar hazır men har memleketke asqantay tarif berip ötemen. Çoto mına Afrikaga ana bir neñiz tüsüp atır jerde. Jerde, he. Bala seniki. Так, асқандай мен һәр мәмләкәткә асқандай тариф берип өтәмен. Сол вакытлары сол милләтнең катнашучылар таен турасыз. Ондан кин музыка қойылады. Музыка қойылғаннан кин студиядан алдыга өтүс, мына манда эмес, ортага чыгабыз мына якка дин. Ондан кин сол милләткә мас характерде ойын көрсәтүс, яхшылап ойнайсыз. Ойнап булгандан кин ким кайсы милләтнең киемин кигән булса, сол милләтнең телендә ике ясқа тилек айтасызлар. Ким кайсы милләтнең киемин кигән булса, сол милләтнең телендә тилек айтасызлар. Иң яхшы ойнаган, яхшы тилек билдирген сол конкурсыбызның жеңимпазы. Түшүндүрә алдым гоя меге? Демек ондай булса, тайын булса койынымызды башлайык. Кадерле меймандар, бүген бизләр Азамат әмде Джулиананың бақытты ойына һәр мәмләкәтте меймандар чакырганбыз. Бул меймандар өзләренең аҗайып өнерләре менән бүген тойханабызда катнашып отыр. Демек, тайын булсак, ойынымызды башлайбыз. Россия, Россия, великая держава. Уважаемые дамы и господа, перед вами первая наша команда. Гости из Российской Федерации. Владимир и Анастасия. Встречайте. Музыка. Ортада ойнаймыз. Орыслар қалай ойнады? Гәп жоқ. Кел, сортаға келеміз. Мерге кел. Так, енді меймандармен танысамыз. Қасында тұрың. Ха. Здравствуйте. Как ваш зовут? Меня зовут Владимир. Владимир. Вас? Меня зовут Анастасия. Анастасия. Владимир, пожелание молодоженам. Я желаю счастья, любовь и горка. Горка дегені Азамат Джулиянның маңдайынан бір сүйіп қой деген. Маңдайынан бір сүйіп қоямыз. Бірақ зибашың жабысып қалмасын маңдайына. Қол шапалақтармен шығарып саламыз. Россиядан Владимир Анастасия. Гәп жоқ. Мошне ойнадық. Орныңызға барып тұрсаңыз болады. Демек, екінші жұплық. Енді мына дүниеде жайласу орны бір таулы мемлекет бар екен. Шотландия деген. Шотландия таулы болғандығы үшін олардың еркеклері тауға шыққанда қиналып, соның үшін олардың да милли киімлері юбка екен. Демек, Шотландиядан келген Уильям Болс әнде миссис Лулу Шотландия. Thank you.
болсын. Шотландияға қолшы болаққа қоямыз әзілер. Кен, ерге келіп тұрамыз. Так, меймалармен танысамыз. Hello, welcome to Nukus. What is your name? My name is William Bowles. William Bowles. Your name? My name is Lulu. Oh, Lulu. Бір ярым Lulu. Так, кәп жоқ жақсы мошіне ойнадыңыз. William Bowles, мен юкіңіз мошіне екен. Бірақ мына аяқларының ғана шашылары көрініп тұр. Так, William, екі жасқа тілек болса естеміз. I am sorry, I hate you. Бақытлы болыңлар. Көп жоқ. Өзі ең аңсатылса шотланд тілі ме деймін, иә, тек алдына кіттік қайыр жіберсең болды. Миссис Лулу, тілек болса естеміз. My is Lulu. Бұлардың тілегі ма деймін болған. Рахмет, қол шапалақтарымен шығарып саламыз. Шотланд ерам, рахмет. William Bowles, миссис Лулу, орныңызға барып тұрсаңыз болады. Қыз болғанда нағыз фигурный қыз болады екенсің. Так, үшінші жұплық. Енді бұл жұплық дүнияға белгілі жұплық. Мұхаббаттың отаны, кинолардың мәкәні. Қай ер, Айко? Индия. Индиядан келген Виджай Кумар әмде Матхури. Индия. Мири сапу на кирани капу айгиту. Ахирут има сетани капу айгиту. Джиджи джая зындыгани капу райагиту. Jaleya tu jaleya Miri sapuna kirani kapu aegitu Ahirute masetani kapu aegitu Jiji jaya zindagani kapu raegitu Jaleya tu jaleya Jaleya tu jaleya Hane bishay Madhuri Oba Келін бір, тоқтатпасақ сүйерде бақытлы өкеті жақы кеу. Келін, ғап жоқ, мошіне ойнадық сен, мына бишара шалбарыңда аяп тұрдым мен сен. Ғап жоқ, көрдіңіз бе, бұлар бір минутлық ішінде өмірді көрсетіп берді. Басында мына қыз былай бір ойнап шықты, ондан кейін ізінен жігіт жүгіріп шықты, әнерді білмеймен кіттай-кіттай былай-былай ойнады, кейіннен ана қыз жіпті жігіттің мойнына салып сүйреп алып жүрді. Өмірдің өзі сол. Азамат сен тайрыңды бер. Жоқ. Ал енді мейманлармен танысамыз. Намасте. Екі жасқа тілек болса әсте. Парахи. Намасте. Енді онақа масте енді. Синджуху. Параха. Намасте. Гәп жоқ. Матхури тілек болса естеміз. Аза Джули. Садки Махи Маткиан Сандейнам. Кім біліп атыр деп ұрды ма деймін әйтеуір ұзақтарды. Рахмет, қол шапалақтармен шығарып саламыз Индиядан. Виджай Кумар Матхури. Гәп жоқ, әне осындай етіп ойнау керек. Дамы дейміз, демек төртінші жұплық. Енді мына халқымызда жақсы сөз бар. Алыстағы ағайыннан жақындағы қоңсың артық дейді. Сол айтқандай біздер қоңсы уәлият, харисім уәлиятына меймандарды шақырғанбыз. Сіздердің қолдап қолдауларыңызбен ортамызға Росымбай әмде Санавар хан Хорасым кетті. Hey, aman, hey, aman.
Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri hey, kara göz gel beri aman. Hal şabalaklar azlar, kimler ortağa gelemiz, kalp yok. Розымбай, bunun nasırını yok. Так, Розымбай ка, ой, бұл мына қияшқа пісіп қапсаң осым. Үйбетіңді сая жоқ ба деймін, я, Розымбай. Так, екі яшатлай күсі іштеміз. Инна, жора, тойлар оң болсын. Азыр маңнайыңны опаман бақтың ашылып кетеді. Үндемегенде үйдей бәлі шығат деген сол анеге. Розымбай, яныңге барып, маңнайыңнан битті опса, бақтың ашылып кетер екен. Если что, араларыңызда бақты ашылмай жүргендер болса, келің мына Розымбайдың қасына. Кәп жоқ. Сана барған, бір күтті күліп бір сана барған, саған қарасам, мен қорқып кетіп отырмын. Так, екі яш әтілек болса іштеміз. Екі яшқа бақ тілеймін. Келіп өткен мехмандарға, хәмменің үйде той болсын, мүбәрек болсын. Рахмет сенге. Кәп жоқ. Қол шабалақлар, қарасынан келген меймаларымыз көп көп рахмет. Орларымыз қабарамыз. Демек, қадырлы меймалар, енді ең соңғы жұплық. Бұл жұплық сонша жерлерден жол басып, таулардан өтіп, дәриялардан өтіп, джунгли тоғайларының қарасирақ деген қауымынан келген Маугли әмде Покахонтас Африка. Hey, walking to the yoga, pull up a banana, walking to the yoga, pull up a banana, Рахмет, рахмет, Африка! Легендарный Африка, кел көп жоқ, ой бай. Мына аяқларың сенің бұйра-бұйра болып тұрған ау. Так, Маугли, от Азамат, қасында Джулиана, тілек болса естеміз. Атуға Маката, Мукака. Мынау тілек айтты ма е, сөгініп атырма мынау қазір. Кім, Покахонтасынан не деп айтты, переводлап берім? Жасылар бақытлы, өбірлі шүбірлі болғайсыз. Әбінеті яқызатты айтқан екен ғой. Ана Акуна Матата дегені жасылар бақытлы болсын деген екен. Ізіндегі жаңа Мукака дегені, ана майда шүделеріңіз көп болсын деген шығар. Рахмет. Қол шабалақлар Африкаға. Кәп жоқ. Бес жұбылға малдыға шығамыз енді. Кейін аяғыңызға кибан Маугли ана. Енді үсті беті тоңбауы мүмкін да ана шашта. Кейін. Так, енді мынандай меймалар. Бес жұптың ам ойнағанын көрдіңіз. Енді бұны халық сілер бақалап бересіз. Реальный бақылаймыз. Қайсы қатынасушы жақсы ойнаған болса, соған қол шабалақ ұрамыз. Қайсы қатынасушының қол шабалағы күшті болса, сол конкурсымыздың жеңімпазы. Мұхаббат апа барсыз ғой, мен сонша жатып, басында бір естіп өттім, және ең ақырында мен ортада крайний болып қоймайын. Келіңіз, мерге кеп тұрамыз. Демек, бірінші ойнаған Россиядан Владимир Анастасияға қол шабалақ. Отлично, зор ойнады, рахмет. Екінші ойнаған Шотландиядан Уильям Болс миссис Лулу. Отлично. Біріншісінен күшлірек болды. Үшінші ойнаған Индиядан Виджай Кумар Матхури. Вау! Көп жоқ. Төртінші ойнаған Харасымнен Росымбай Санабархан. Рахмет. Бесінші ойнаған Африкадан Маугли Покахонтас. Рахмет. Кәп жоқ. Демек, көрініп тұрды бұлардың ішінде көп дауысқа ие болған конкурсымыздың бірінші орнына стоит жұплық. Бұл Индиядан Виджай Кумар Матхури болды. Рахмет. Кәп жоқ. Ал енді бұлардың сауғасы бар. Мұхаббат апа, келіңіз.
Muhabbet abamızın göz kollarından altın şüzük kabul etme alamız. Ava İndiya'da. Valla İndiya balas. Yendi. Nanday jene bir yuvar neydi? Yendi bular da jene bir şüzük var. Otsuna göre Ahmet. En jaksı oynağan bir kızga berek. Demek köp dausğa ye bolğan. Koy tur. Yendi mınanday? Kızlarga da ots beremiz. Kördüğünüz bir şüp. Koya koyun. Halk bakalaydı. Demek Şatlandiyan kızı jaksı oynattı. Gelir koşa bulak. Rahmet. Afrikan kızı jaksı oynattı. Gelir koşa bulak. Aha. Rusya'nın kızı jaksı oynattı. Gelir. O, atlişna. Harizm'nin kızı jaksı oynattı. Gelir. Demek iki yıl hazır şu, iki yıl anıqlaştırak. Tak, ağa, bilim mi? Afrika aldığa şık, Rusya aldığa şık. Ya, kızlar tura beyin, balılar. Tak, su yiyek kızga da ısı veremiz, demek. Afrika jaksı oynattı gelir. Kolşa bulağıramız kızı. Demek, kaytan Afrika'dan oynağan Paco Contos jaksı oynattı gelir. Kolşa bulağıramız. Rahmet. Rusya'dan Anastasiya jaksı oynattı gelir. Rahmet. Demek Rusya'dan Anastasiya'ga Tayfala tere bir nazar atılsın. Rahmet. Yendi muhabbet yapacak soyna tükeller koşu programımız. Gel çok. Tak, iki küçüklük aldık atıyoruz. Katnasuşlar kelin göydün kasına varamız. Bir yeselikle suretke tutmayamız. Sol jerde barıp kelin göyler aldığa ödeyemiz. Aha, boldu. Az, üstten git. Tak, sol jerde bir yeselikle suretke tutmayamız. Kelin göyler aldığına ötüp. Ertin 10 yıl ötür, 15 yıl ötür. Sol vaxtları yeselim jüresler. Azamat hemde Julianna'nın bahtı oyunda. Ben mınanday milletin kimlerin kiyip. Konkursa katnaşkan edimde. Başka katnaşuşlar kapa bulmayızlar. Bu toy sizlerden jaksı kızlar oynağanız. Yek jastın albette bakt toyu ışın. Rahmet. Oldu mu? Demek katnasuşlar yendi formalarınızı ana jerge bilemin aparıp. Sol jerge. Demek katnasuşlar köp minnettarışımı sildiremiz. Yendi son formalarda iltimas. Mayda detaylı zatlarına denk alıp koymasın. Kan da etip algan bolsak, sonra etip moşine et taklap salıp gideyik. Gelin güyler aldığa tüyemiz. Azamat hem de Julianna ortağa gülemiz. Gelin güyler ortağa gülemiz. Başka mimarlar hem de sorularımızla oturulamız. Aydos на нелерди алып болгон сууна сүлчүктөр жигиттер элтимасе сал четке коюп кетейик. Аха. Рахмет. Сүлчүктөр жигиттер. Келиңиз, келин күйлөр, ортого келемиз. Жаслар, келин, ортого келемиз. Ресторан ичиндеги дээрлик көпчүлүк светлерди көчүрөмүз. Диккат этибарыбыз ортода. Жаш шубайларыбыз келген меймандарга мухаббат һәм пакликтин мисалы келин күйөө вальсине түшүп береди. Мархамат, Азамат һәм де Джулианна. Светлерди көчүрөмүз. Кетти.
Rahmet, hol şabalaklarınızı sizler jaslarımızga, jıplığına gözümegeyim. Demek kadirli mimalar, kosuklarımızı devam ettiremiz. Yendi gözünün acayip kosuklarının əmeti üçün Karakalpak sahnasının, Karakalpak görküm önerinin acayip talant yesi. Özbekistan hem Karakalpakistan Respublikalarında hizmet kürsütken artist, Nıxal Silığının lauriyatı Maksiyet Ötümrat Fkanavbetti veremiz. Assalamu alaikum azizler, toylar, tuvarek olsun. Hosul batıran cesarımız, baktı olsun. Çok çok kosarımızın emeği. Dünyada biri sensin biri men yıldız köp koy dünyada biri sensin biri men yalğız köp koy dünyada biri sensin biri men yalğız köp koy dünyada biri sensin biri men bahıt köp koy dünyada biri sensin biri men bahıt köp koy dünyada biri sensin biri men Jürek köp koy dünyada biri sensin biri men yıldız köp koy dünyada biri sensin biri men Sayasında tallardım, güzel seni oylayman. Sayasında tallardım, birge bulsak mangege, yok koy başka armanım. Birge bulsak mangege, sol koy menin armanım. Jürek köp koy dünyada, biri sensin biri men. Yıldız köp koy dünyada, biri sensin biri men. Yalğız köp koy dünyada, biri sensin biri men. Yalğız köp koy dünyada biri sensin biri men bahıt köp koy dünyada biri sensin biri men Kil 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 gülüm
yarım jaynayıq, taqdirimizni baylayıq. Kel suluğum, kel gülüm, sağınıp sezimlerim, seni oylap ezilginim. Kel suluğum, kel gülüm, kelsin yarım jaynayıq, taqdirimizni baylayıq. Kel suluğum. Yürgüzedi sol kız meni, aldadı köp aldadı ol kız meni, izlerinin yürgüzedi sol kız meni. Bir sulu kız nazı menin kasım kagar, köz asından külümlep kıya bagar. Möldür bulak sularınday tınık yüzü, ışkı sırların anlatıp jandı jağar. Bir sulu kız nazı menin kasın kağar, köz asından külümlep kıya bağar. Möldür bulak sularınday tınık yüzü, ışkı sırların anlatıp jandı jağar. Aldadı köp aldadı bu kız meni, izlerinin yürgüzedi sol kız meni. Aldadı köp aldadı ol kız meni, izlerinin yürgüzedi sol kız meni. Közüm toymas nazer salsam kavmetine, bakıt kusun kondurasam kollarıma, aylan arau avmetime, davletime. Közüm toymas nazer salsam kavmetine, kane indi kire alsam savbetine. Bakıt kusun kondurasam kollarıma, aylan arau avmetime, davletime. Aldadı köp aldadı bu kız meni, izlerinin yürgüzedi sol kız meni. Aldadı köp aldadı ol kız meni, izlerinin yürgüzedi sol kız meni. Aldadı köp aldadı bu kız meni, izlerinin yürgüzedi sol kız meni. Aldadı köp aldadı ol kız meni, izlerinin yürgüzedi sol kız meni. Toylar bırak olsun, kardeşlerimiz hürmetlerine. Zafarımız toplatmamız azizler, toykanamızla gelin acayip şofşof kuslar. Hey! Aymara çoramızın kartlasın hürmetlerine bakın. Hey! Kadim basar jir halet,
hammesinde sıy adet yüzü tartıp yerkele kıyam bakan tarihler aysan şıgız derigen kara kalpak dedilen jigitlerden jöregen otka jakan tarihler aysan şıgız Pariler, birbirinden güzel pariler. Jigitlerden jüregen, otka jakan pariler. Pari, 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 pariler. Birbirinden güzel pariler. Jigitlerden jüregen, otka jakan pariler. Kasına, gavhar marjan tasına, sümbül kara şaşına, güller takan tarihler. Aysan şıgız derigen, kara kalpak dedilen, jigitlerden jüregen, otka jakan tarihler. Şıgız derigen kara kalpak dergelen jigitlerden jüregen otka jakan pariler pari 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 pariler birbirinden güzel pariler jigitlerden jüregen otka jakan pariler pari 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 pariler birbirinden güzel pariler jigitlerden jüregen otka jakan pariler Pariler, birbirinden güzel pariler. Jigitlerden jüregen, otka jakan pariler. Pari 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 pariler, birbirinden güzel pariler. Jigitlerden jüregen, otka jakan pariler. Рахмет, саламатлык тилейбиз. Максат Өтемұрат, көркем мінетташлығымызды білдіреміз. Қосуларымызды дауам еттіреміз. Енді өзіңе жайып қосуларыңды дәмету үшін көркем мінеріміздің ғажайып, хош хауасы иесі, Қарақалпақстан Республикасында қызмет көрсеткен артист Мухаббат Нұржановаға нәубетті береміз. Мархамат. Рахмет, және бір мәртебе жастарымыз бақытлы болсын. Хош келіпсіздер, тойлар тойғаласын. Қалай бір жасама. Ойлайман неге дұл
Ağları Avat bilen Jamilan atlarına arjayıp namalar. Salamat bolun. Yenem kosuklarımızı devam ettiremiz. Bugün kokoslu vatakan jaslarımız bakıtlı bolsun. Toy üyelerine yine bir mertebe toylar kısım verek bolsun deyimiz. Acayip namalar bugün sizler şu. Acayip namalar. Salamat bolunlar. Hadi yaşama! Muhabbet ne desen köngül ardağın İşkinin köçesi de kızıl yanağın Şiir yazay desem göh titrer barmağın Seni yakşı körer edim muhabbet Pilhana bu uçraşuner yadımda Bahtten rasa kuvan genim yadımda Amma mangu kalmadın ki yanımda Anislerde kalıp gitti muhabbet Kimde hata kimde ayıp bilmeymem bilmeymem Yat götürse yadın dilden koymaymem koymaymem
ayman seni yaxşı körer edim muhabbet kimde hata kimde ayıp bilmayman bilmayman yat ya düşse ya dündürden koymayman koymayman savallarım ya hiç cevap tapmayman tapmayman seni yaxşı körer edim muhabbet kumsaydı kanı bir zümge şu anları kaysaydı menge kerek sen deyip yana aytsaydı alıslarda kalıp gitti muhabbet ilk muhabbet daim yadda kalarken gah islesen yüreğini tülerken her insanın başında şu bularken şirin hatıra buldun ki muhabbet kimde hata kimde ayıp bilmayman bilmayman yat ya düşse ya dündürden koymayman koymayman savallarım ya hiç cevap tapmayman tapmayman seni yaxşı körer edim muhabbet kimde hata kimde ayıp bilmayman bilmayman yat ya düşse ya dündürden koymayman koymayman savallarım ya hiç cevap tapmayman tapmayman seni yaxşı körer edim muhabbet Oh,
qança qançası Saçımdan kö başığın sen bulmasan başkası sen bulmasan başkası Rahmet Şasar vaxtı olsun Qarılbaqstan Respublikasında xizmet körsətkən artist Muhabbat Nurjanovağa öz Nöbetində köp-köpün dərşimizi bildirəmiz. Şəni de gala konsertimizi davam etdirəmiz. Ortamızda Qarqalpaq sahnasından, Qarqalpaq körkəm önərdən əşəyib talant yesi, estradamızın gözəl malikası, temperamentnaya, Qarqalpaqstan Respublikasında xizmet körsətkən artist Sarbina Sannakulova. Assalamu alaikum. Toylar qutlu bərək olsun, jaslarımız baxtlı olsun. Muhammed apa, qutlu olsun toylarımız. Qana yaşamız. Apalar, hoş gelsin. Toylar qutlu olsun. Şaralaudan, seni seviyorum.
sığındı tınlapsın Kildin yendi kasıma Şandım küydüm demesin Esin bimin şalganına Süydürdün küydürdün Şanımna koydurdun Gülündü almayman Şakırsan darmayman Süydürdün küydürdün Şanımna koydurdun Gülündü almayman Şakırsan Thank you.
dediler geçmedim. Aha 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 hey, vaha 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 hey. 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 Rahmet köp köp minnetdarlığımızı bildiremiz respublikamızda hizmet görsetken artist Sanırbına Zannakulova. Және де ортамызда сіздер сұранған жасылар бап қосықларымыз болады. Мархамат. Sony, mithi kala karke tu na ja chhadke chhadke. Hey, I think about it every day. Baby looking like Khana Khazana on a plate. Hey, like mithai, like mithai, like kulfi, rasmalai. Hey, pista barfi, sardiyan vich garmi lagdi. Jad vi tu mere raah vich ho jaandi. Yeah, club vich mere kolo langdi. Throw it back and bubble bubble up in front of me. Everybody trying to figure out your recipe. Trying to get a piece, baby. I know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty. Jalebi, baby. Hey, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi, baby. Oh, I really need it. Jalebi. Oh, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi. I know the things that you like. Hey!
Отлично, ребят, парни, девушки, добрый вечер всем. Мы рады приветствовать каждого из вас в этом зале. Первая наша композиция прозвучит от Аббаса и от Норписа. Для наших молодых лично Аббас и Норпис поздравляют. Сюзымным кысқасы, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Шауын аша сөзім басаған Сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен шымаған Жылтыр көйле Жарасып үстіңі құташа мұшты Жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп Маған дейді Жылтыр көйле Жарасып үстіңі құташа мұшты Жайғана сөйле Барсам қалай кетеді әдемі биле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Ребят, для наших молодых поздравления от Аббаса и от Норпис Лично Аббас и Норпис поздравляют наших молодых С днем бракосочетания Продолжаем двигаться дальше от сестры Бахет Коль. Поздравляет наших молодых. От сестры Бахет Коль. Специально для наших молодых. От Коль Паршина. Специально для вас. От Куль Паршина и от Бахет Куль. Для наших молодых поздравления. Get one.
Саламатлык тилебиз Мархамат Абат Шамилянын сорулар боюнча Мархамат. Шынбайды шаңгыткан балалык шагым. Игленбиз, игленбиз вакыт касагы. Накасга айланып атар тасларын. Кешеги дус яранлар. Bugün başkaşa nakasqa aylanır atar tasların kişigi dost yaralar bugün başkaşa şırılgan şemalar sıngan düzili nadallar kürkisi Jamallar aldında şahsı dizili Kişigi körgenimden bugün başkaşa Başkaşa, başkaşa, sıra başkaşa Tili özge söyleydi, dili başkaşa Başkaşa, başkaşa, ömür başkaşa Aldamşı bu dünyada, bari başkaşa Merhamat sorular boyunca Abat Şamilya'nın adına Abat ağamız Şamilya famızın adına Jamallar da senin nazirim sınar Sındırmay koymasa o sındırıp tınar Arzular armanlı gözümdü cuma Oladı sol gizleri, bari başkaşa Arzular armanlı, kuzumdu cuma Oladı sol gizleri, bari başkaşa Başkaşa, başkaşa, sıra başkaşa Tili özge söyleydi, dili başkaşa Başkaşa, başkaşa, ömür başkaşa Aldamşı bu dünyada, bari başkaşa Şeyde sorular boyunca Aktau kalasından gelgen dostu Muhabbat'tın dostu Kalıştın adına marhamat Aktau'dan Kalıştın sorular boyunca
Marhamat soruları boyunca Muhabbat'tan Ahtau qalasına gelgen dostu Kalı şapamızın atına marhamat. Rahmet cennet oyun zaflarımız devam etti merhamet sırışın yoz kostlarımızdan ne bulsa da Kongslar mı katlar mı karan kapsa yoz kostlarımız merhamet. Şarttırdım yalnız basma, yalnız basma, yalnız basma. Beni baylab aldın sümbül şaşına, sümbül şaşına, sümbül şaşına. Kaşıp kutul almaz badağdır seni. Ne bolsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bolsa da kunimin, kuni birimin min min min. Ne bolsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Ündemesin şığıp ağlar basına, ağlar basına, ağlar basına. Şahıbalar varsan ye girdi kasına, ye girdi kasına, ye girdi kasına. Karekimden çıkıttın ye ağzıma. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min min min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Jitirmagan kırsık kızdın barlığı. Kirigimiz atanızdın baylığı. Jitirmagan kırsık kızdın barlığı. Küm ister işimdigi dertimdi. Gelip gelip kırsık kızga tap boldum. Küm ister işimdigi dertimdi. Gelip gelip kırsık kızga tap boldum. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min min min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bulsa da kunimin, ne bulsa da kunimin, kuni birimin min min min. Ne bulsa da kunimin, ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Şenedin şok dostlarımız Botafamızdan atlan
Marhamat, sizler için. Abad Hamza Midrat'tan şok ustamız herhalde. Kırdım kızdı min talay, şura almaysın oylatmay. Kolum jetmey özüne, gözüm kızadı. Kalma beni umatmay, sap sarı kız kaymaktay. Otta jangan közüne, közüm kızadı. Alamın dep talaylar, kolun sozadı. Jetkiz bir dağ özüne, joldu uzağı. Akku bulsan adalım, küldü kunağı. Janım sağan jet almay, közüm kızadı. Kızım kızadı. Bota vamos lá, tá choca só só só. Kettin menin tanıspay, mürdenemin kamıstay. Karındasın jüregi, tauday muz ali. Armanımın alıspay, ketsin beni alıstay. Janım sağan bari bir, közüm kızadı. Alamın dep talaylar, kolun sozadı. Jetkiz bir dağ özüne, joldu uzağı. Akku bulsan adalım, küldü kunağı. Janım sağan jet almay, közüm kızadı. Kızım kızadı. Jade Abad Jamil'in atlar, marhamat. Janım sağan bari bir, közüm kızadı. Armanım men alıspay, ketsin mele alıstay. Janım sağan bari bir, közüm kızadı. Közüm kızadı. Alamın dep talaylar, kolun sozadı. Jetkiz bir dağ özüne, joldu uzağı. Akku bulsan adalım, küldü kunağı. Janım sağan jet almay, közüm kızadı. Alamın dep talaylar, kolun sozadı. Jetkiz bir dağ özüne, joldu uzağı. Akku bulsan adalım, küldü kunağı. Janım sağan jet almay, közüm kızadı. Kızım kızadı. Almадыдан Жаминаның атын бір молодежный бір шоқостарымыз жастардың құрметіне. Мархамат. Біре, оң үйленіп отырған жігіттің құрметіне. Көре жолдасын құрметіне. Yatır bir sıp sulu janan. Gavay dayın dep karasam tırzıyıp kalgan. Arman berman jüre berip tufliyim şanşan. Tanı salmay kalgan son çiçeğim vayran. Karındas kabağındır aş. Kelip tur mendi bir kasapçık sağınmaz. Bizden tanıs basan olmaz. Kabağındır aş. O karındas sağanım. Jürgenim sağan ulayma güllerdi bergenim sağan ulayma üstümde gülgenin sağan ulayma ulayma paparero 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 sen toyga barganın orta жарғаным бұлайын жұп-жылтыр көйлегін жұлқынып сөйледің қалай қарындас қабағыңды аш келіп тұр
хизмет. Республикамызда хизмет көрсөткөн артист Мирадин Адолаевга көп-көп мүнөттөрүбүздү билдиребиз. Жана да силер сөйлөгөн жаштар бап кошуларыбыз ортамызда. Shake that ass for me, oh girl, shake that ass for me. Shake that ass for me, come on girl, shake that ass for me. Shake that ass for me, oh girl, shake that ass for me. Shake that ass for me, come on girl, shake that ass for me. Shake that ass for me, come on girl, shake that ass for me. Shake that ass for me, oh girl, shake that ass for me. Shake that ass for me, come on girl, shake that ass for me. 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 Come on girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on girl, shake. Shake that ass for me. Shake. Друзья, отлично, парни, девушки, молодцы. Продолжаем. Поздравления от Аббаза и от всех друзей. Также Норпис поздравляет наших молодых. Лично Аббаз и Норпис поздравляет самыми лучшими. Macarena, hey, put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Yeah. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Hey, Macarena, aye. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena, aye. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. We'll be right back.
bleeding you over. Look back and watch me smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get sore. Smack that, oh, smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get sore. Smack that. Ass bat like a boom boom. Boom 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 boom. Ass bat like a boom boom. I'm bet beaten
tastar. Bitti tüm bastar. Sen diş bitin zat var. Eşkim çşş. Ну а теперь, друзья, поздравления от всех друзей Азамата. Поздравления с наилучшими пожеланиями наших молодых. Специально для вас от друзей Азамата. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь шаг. Где реагенты, чек не глаза. Кармане пятка и пятька, топ-та. Кармане пятка и пятька, топ-та. Были сентименты, притупили логику. В кармане только пять. А друзья Азамата лично Баха поздравляет наших молодых. Седьмая улица от Баха. Специально для вас. Друзья, продолжаем поздравления от Тимура. Специально для наших молодых, лично от Тимура. Самый лучший друг Азамата Тимур поздравляет наших молодых. Спасибо, ребята, молодцы. Продолжаем от Бахадыра. Следующее поздравление с танцами настоящих джигитов, который звучит от Бахадыра. Саранча, продолжаем веселиться. Седьмая улица от Бахадыра.
качаю свою жопу каждый вечер. Употребляю только овощи. Друзья, молодцы, заключительная танцевальная композиция прозвучит от боксера. Шерпал Ван поздравляет наших молодых ребят от боксера, специально для вас. Шерпал Ван поздравляет наших молодожен. Накачанная жала, давно не наблюдала, как сердечко трепетало, громко музыка играла. Хочу икры и сало, меня все заеб... Ойнаған аяқыларын салмасын, қадырлымай балалар, хүрметті жастар, енді ортаны ашып аламыз. Светлерді жақсы берсек болады, келінгелер, Азамат, әнде Джулианна, ортаға келеміз. Кеу бала қайда? Азамат, костюмыңыз киіп, ортаға шықсаңыз болады, так, сөйерді отыра беріңлер. Келіңіз, келінгелер, Джулианна, келіңіз. Қадірлі достар, күніменен екі жасқа стола тарапында қала берсек ортамызда жүрі жақсы тілеклер білдірілді. Білдірілген тілеклердің бәршесі қабыл болсын, қосылып атырған жаслар бақытлы болғай. Енді өз кезегінде жас жұбайларымызда келген ағайын досыған жора жолдасыларына өзлерінің тілеклерін білдірсе, демек бірінші тілекті сұндай салтанатлы жаслар тойының себепшісі, қалғы берсе жас шаңырақ жолбасшысы Азаматтан тілеклерімізді баслаймыз. Мархамат. Ешкім қалмады ғой. Айтатындай. Не қылдаймыз со? Хәммеге ассалам алейкум. Со келгендеріңіз үшін рахмет. Жораларыма сосындай қызмет істеп жатыр мен үшін. Ата Құда қалесе ертең өздерінің бақыт тойында Алла бұйырса қайтараман, Алла бұйырса. Со бірінші өшіртте әкеме, шешеме рахмет айтаман. Со дүнияға келгеннің өзі байрам дейді ғой. Бір достым маған сөйтіп айтып еді. Сол мына әкем, шешем осы дүнияға дөреткені мен үшін үлкен бір бақыт. Осындай тойларды өткеріп, шөлкемлестіріп берген үшін, со қатарымның алды қылған үшін мыңнан мың рахмет. Жақын жораларыма, ағайын туысқаларыма үлкен рахметімнің шегі жоқ. Со. Рахмет. Өз айтады, тойдың ең соңына шекем тек қана қаймақлары қалады дейді. Солай екен тілеклерімізді давам еттіреміз. Келіншеклер келе берсін еліме, бұл мұхаддес Қарақалпақ жеріне. Тойың құтлы болсын, гүзал келіншек. Келіні болдың алпамыслар еліне деп. Бүгінгі кешеміздің гүзал маликасы Джулианадан жора жолдасыларының, құрбы құрдасыларының қолдап қуатлауы астында тілеклерімізді естіреміз. Мархамат. Ең әуелі ассаламу алейкум. Сондай тойды біздерге бір бақыт тойымызды осындай қылып шөлкемлестіріп берген, осындай имкамиятлар жаратып берген атама, енеме ең үлкен алғысымды айтамын. Сол хәмен үйінде осындай бақыт тойлары, сүннет тойлары көбейе берсін, хәмен денсаулығы мықты болсын, ешқашан ауырмаң. Осы күнге, осы біздердің ең өміріміздегі бақытты күнге келгенімізге мыңнан бір рахмет. Рахмет. Саламат қалайсыз. Тілеклеріңіз қабыл болсын.
көтеріп атырған шаңарағыңыз бәлент болсын. Әлейім алпамыстай ұлы, Гүләйімдей қызлы болуын өсіп етсін. Соңмен бір қатарда байтақтымызда қалы бірсе республикамызда көпшілік тойларымызды ұсындай шырайлы сыпатлы түсіріп атырған Prime Cinema Studio жәмәті атынан, көніменен қызметте болған көркемөнер тарау қыз жігітлер атынан, қалы бірсе ұсындай пайызлы ресторан Султан Сарай администрациясы атынан, әмде шәкіртім Айдос екеуміздің де атымыздан сілерді құтлықлаймыз. Әлейім жұлдызларың шарасып, жұпылығыңыз мәңгі болғай. Мінекі қадірлі меймандар, жас жұбайларда келген той меймандарына өздерінің тілектерін білдірді. Енді аққан дарияның басыменен ақыры болғандай, тойымыздың да жұмақлану алдына жетіп келдік. Қадірлі достар, ұсыныңменен бүгінгі тойханамызға арналған сәт-сөбетлеріміз жұмақлаймыз. Тойлардан тойларға көріскенше, хош, сау, саламат болыңлар деп қаламыз. Жас жұбайларымызды сән салтанатпенен тойханамыздан шығарып саламыз. Жаслар бақытлы болсын. Бүгін қызметіңізде болған жайып ресторан, Султан Сарай рестораны, профессионал студия, Prime Cinema жігітлері қала берісі, тамада Байрам Дәулетниязовлар болды.